Daamid ja härrad, poisse rükkud teie kõrvidesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 478 rõõmusõnumid Mikile. Sõime sinu saadetud kastmeid ja salvestasime seda boonus podcasti jaoks. Mm-hmm. Sealt saad vahetud muljed. Saada palun veel. Saada palun veel, kõik saate saata asju. Jah. Võt, siuksed lood. Mis teie vahepeal teinud olete eluga? Elu elanud. Aha, on tore või? Rutiinne. Vastu küsimus. Ma tahaks sama öelda, et on rutiin, aga ma ei saa üldse nagu nõus olla sellega. Kas mul sa tahaksid mitte... rutiini? Või? No võibolla sa aitaks natuke rohkem parem inimene olla. Mina käisin Londonis vahepeal. Kus Londonis? Vaatasin uusi Samsungi monitori, millest ma nüüd rääkida tohin. Uh-huh. Monitorid on täna kavaldati hind, sest seal koha peal keegi ei oskanud mulle öelda, palju need maksavad, aga hästi tore oli, siis mõtlesin, ma tahan neid omale. Uh-huh. Ja siis täna tuli välja, et see on mingi 1300 eurot, siis ma hakkasin mõtlema, et võibolla ma ikka ei taha seda omale. Võibolla ei ole vaja. palju siuke normaalne... Monitor maksab täna päeva. No see ongi OLED 4K 32 tolli 240 hertsi. Eks siis väga, väga tehnika viimane sõna, mis mulle nende monitoride puhul väga meeldis, on see, et nad kasutavad seal uut siukest mingit anti-reflekt kihti. Uh-huh. Ekraanide palet. Ekraan ise on matt. Uh-huh. Tavaliselt on see, et kui sul on matt ekraan, siis kuidagi toonid on tuhmimad ja blablabla. Sellega ei ole seda. Okay. Ja lisaks, ta ei ole mitte lihtsalt matt, vaid seal ekraani peal on siuksed nagu mingi mikromuster, mida sa tegelikult ei näe ja sa uh-huh. ei tunne, aga see põhimõtteliselt siis lõikab kogu sellele langeva valguse täiesti ära, mis siis tekitabki sellise väga põneva olukorra, kus seal monitoril, mis me seal testisime koha peal, et sa põhimõtteliselt sa võite nagu pöörata päike selle nurga alla mm-hmm. ja siis sa nagu külje pealt näed, et aha, okei, okay, et sealt nagu peegeldab valgus, aga muidu ei ole seda. Mm-hmm. Ja see on nagu siuke hästi, hästi tuus, et me oleme nagu jõudnud siukses punkti. Nüüd nädalavahetusel on mööl enne, sinna ma saan selle kõige kallima monitori kaasa võtta. Uh-huh. Eks siis kõik tulge küsige minu käest, kas ta saab vaadata seda. Ja lisaks, kui meil on vaata igasugused need AI poolt mängud, upscalingud, mida Nvidia ja AMD kasutavad, on ja, siis nüüd on ka monitori sisse ehitatud selline asi. Eks siis sa saad selle monitori näiteks otse retrokonsoolile panna järgi ja monitor saab aru, et oo, sul on siin väikse kvaliteediga pilt ja siis ta teeb sul sinna mm-hmm. punkti juurde. Kas on üldse tänapäeval enam asja? Nagu hästi kiirelt levin, et kas on enam üldse asja, kus AI-d ei oleks sees? No, minu eilses kohupima kreemis ei olnud, ma tahaks mm-hmm. loota vähemalt. Sa arvad seda? Jah, ma arvan aga seda tegelikult, just nimelt. Tegelikult see retsept on AI disaini. Ei, ma sõin neid mingi mikroosakesi sisse mm-hmm. omale, mis hakkad analüüsima, mm-hmm. siis tegelikult nad reovees jõuavad sinna samma kohta, kus nad tulid ja siis nad ütlevad, et kuule, et Andri on selline. Mm-hmm. Ja siis nad saad mind taas loota, toota kuskil tehases. Tahtsin seda öelda, et see Jun juba eos hakkab ise ennast kloonima ja siis on varsti mingi Andri valmis. Tahtsin sinna öelda, see on nagu see mingi viimase neti meem, et munandid on mikroplasti täis. Aga võibolla ongi. Mm-hmm. Kui varem oli, et pee stored in the balls, siis enam ei ole pissi jaoks ruumi, siis seal on mikroplasti täis. Aga sellepärast ma peangi teada, mille hakkama vetsuskama. See ei tule sellest, et ma jään vanaks. Lihtsalt mikroplast pushib selle kude välja. Sul ei ole eesnäetme probleeme, vaid sul on mikroplast. Jah. Mm-hmm. Mm. Rääkides erinevatest ekraanidest, siis ma pean erinevatest eesnäärme probleemidest. Eesnäärme probleemidest. siis väga hea, see on selline, me võiksime teha prillidoosi mingit sellest adjacent podcasti. Et vanaema vaatab hommikul prillidoosi ära ja siis paneb hiljem podcasti peale. Mm-hmm. Kas see oli seotud siis sinu ekraani? Ei, ühesõnaga, ekraani ma tulen teema. Tagasi, mida, miks vanemad peaks kottima eesnäära? No vanaisa, no issand jumal, ei ma ei ütlegi, et see peab olema eesnäärme teemaline podcast. Aha, okei. Okay. Lihtsalt üleüldine, nagu prillidoos, mm-hmm. kõik, mis sinna sisse jääb, eesnäärmest saab ka rääkida. Ega nagu see ei ole mingi eksklusiivselt vanaemadele, vanaisa saab ka kuulata. Ja. Mida tema eesnäära teeb? Mida tema eesnäära teeb, ja. Okay. Lõpuks ometi saab ta teada. Ühesõnaga, rääkides ekraanide teemal, siis pean hakkama endale uut telekat ostma. Sellepärast, et... Ma teadsin, et sa sinna sihid. Paar päeva tagasi telekas ütles, et okei, mulle aitab nüüd pildi näitamisest. Kas said kurb?
Vets tüütu on. Aga sul on juba päris vana telekas. Või noh, oli. Nende mingi 5 aastat vana. Noh, ja suht okay. Odav oli ka ju. Nende mingi 3 sotti pluss. Oh, issand, siis nagu ime, et üldse nii kaua vastu pidas. Sest et kõik need telekad, mis mina olen ostnud, ühe teleka mantsin oma õele. Nad siiani lapsed vaatavad multikaid sealt. Teine on praegu mu sõprade bändikas. Kõik vaatavad sealt multikaid. Ja minu praegune telekas on vist äkki 2 aastat vana. Kolm, kaks, 2021 aasta mudel. Aga selles mõttes, et telekate puhul on ju see teema, et seal ju, kui sa hakkad vaatama ainult tolle, siis sa põhimõtteliselt saadki mingi 65 tolli, sa saad mingi 3 sotiga kätte ja sa mõtled, et kõik on hästi on ja tegelikult ju sul on nii palju rohkem sealt võimalik saada. Eriti kui sina oled nagu konsoolimängija, ja, siis noh, alla 4K 120Hz, siis sa tegelikult ju ei peaks oma ostma. Põhimõtteliselt. Ja. Mitte, et sa konsoolilt väga 120Hz mängudes kätte saad. No teoreetiliselt. See on jah, sõike... No see on teoorias, jah. Pigem selline on, no, potentsiaalne nooding. See on see, et sa tead, et su telekal on ka võibolla järgmise konsooli võimekus olemas ja võibolla ka ülejärgmise. Mm-hmm. PlayStation 5 saaks ka 8K-d kätte, kui oleks mõni mäng ja ekraan, mis seda võimaldaks. Mm-hmm. Aga igal juhul ma isegi natuke kadestan sind, sest et teleka välja valimine on räigelt põnev tegevus. Yeah. See on räigelt frustreeriv tegevus. See on räigelt lahe tegevus. Siis lõpuks, kui sa tuuakse koju ja siis sul kuller ütleb, kuule, et ma olen üksinda, saad ise hakkama või? Siis sul on nagu mingi istus sisse. Mm-hmm. Mul nii oli. Mulle toodi 55-tolline telekas. Ma olin üksi kodus. No jah, ja siis ma venitasin selle teisele korrusele üksi. Selle oli 55, mul tehti 65-ga sama. Mm-hmm. Ma kunagi toodi testiks mingi hiigel suur ekraan ja siis mõtlesin ka, et mis seal on, siis kredi üksinda vean üles, siis jõudis kohale, see oli mingi mega suur ja mega raske. Mm-hmm. Mul oli see Samsung Galaxy, mis see hästi suur asja oli, mis karpma põhimõtteliselt sama pikku mina. Mm-hmm. Sellel ikka saadeti 2 kullerit järgi. Sest et seda monitori tohtinud üksinda püstiga panna. Mm. Ma ikka tegin seda. Tervitan Samsungi. Joh, hoidi. Kes on kunagi kutsunud sõbra külla, kui see on mingi õpetuses, et kutsu sõber. Mm-hmm. Tavai. Siis ma tseteeriks siin kohal kutsud sõbra lihtsalt, et küll, et vaata, mis ma üksi kokku panin. Mm. Yeah. Ei, see on see, et ma olen gamer, mul ei ole sõpru. Ma just tahtsin öelda, et tseteerides siin kohal roosad banaanikest. Mul ei ole isegi kõik sõpra. Väga deep cut. Ühesõnaga, sellised lood siia algusesse. Saate jätta kommentaari alla, saate alla, et milline on kõige suurem ekraan, mille teie olete üksinda tuppa tassinud ja kokku pannud. Aga eelmise saate alla jäeti hoopis teissuguseid kommentaare. YouTube'is Rästik ütles, et esimene jutt peab eetrisse saabuma aeglasemalt selge diktsiooniga. Aitäh. Aga vabandust, aitäh. Ma eeldan, et sa pead introt silmas. Aitäh. Aga introg on see teema, et see on ju lihas mälus. Ja. See on nagu situmine, see peab mõtlema selle peale aeglaselt ja selge diktsiooniga. Siit saaks väga hästi üle hüpata jälle bonus podcasti teemale, kus Ando Tõnuma paperit säästab. Mm-hmm. Saake meile raha, siis saate näha, kuidas Ando Tõnuma paperit säästab. Mm-hmm. Või siis liiate tasuta internetis selle üles. Ei! Igatahes, vot nii küsis YouTube'is, kuidas teile kingitusi saata? Vot nii. Vot nii. Vot nii. Vot nii hiustan. Noh. See on siuke triki küsimus veits. Ei julge nagu kohe öeldagi. Jah, et sa kunagi ei tea, mis sa võid saada. Kus juures, kui need kastnud oleks kuskil tundmatus kohast tulnud. Kui siis väga ei julge. Kui see sama inimene poleks meile õllesid enne korduvalt toonud niimoodi, et ma ei ole siiani ära surnud, siis mina võibolla ei sööks. Veits risky business. Üldiselt on saadetud meie lähedale pakiautomaati. Mm-hmm. Kõige lähim pakiautomaat on... Sikkupilli Prismas. Ma tassin tegelikult ülemiste keskusõjadega. Ei ole. See on kaugemal. No jah, kas sa oled nagu... Kas sa ei ole siis kasvatatud nagu trükku?
Ah, issand jumal. Et, come on, see ei ole mingi raketiteadus välja peilimaks, kus me paikneme. Meie töökohad on avalikult internetis. Tegelikult on küll, jah. Sikupilli Prisma. Sikupilli Prismas töötame. Ja, see kõik. See me oleme sikupilli.ee kuredi kodulehel esimese asjana. Ma saaks olen... aru, et Andri on mingi FBI agent, et siis nagu üritad jälgi pühkida. Aga kus sa tead, miks ma tegelikult Londonis käisin? Puhta paperiga. Ma arvan, et kuna sa elad Eestis, et siis on kaks varianti, mis agent sa saad olla, kas FSB oma või siis Eesti oma. Nii. Ja. Ida-Eurooplane. Nii. Kumma siis võiks olla? No ma arvan, et ikka FSB. Sest ma oskan vene keeles öelda anti aasti uhad raad hoitses. No näed, juba tuleb. Päris hea. Mm-hmm. Petab ära küll. Yeah. Discordis Sandra pani pildi spoileriga Lexusest. Mis spoiler või mis? Nagu et. Elden ringi lõpu spoileriga. see on üllatus. Sa ei tea, mis spoiler on. Vaatame kohe. Mine vaata, jah. Minge kõik vaadake. Võt, sellised kommentaarid sel nädalal. Jätke neid ikka igale poole. Discordi, YouTube'i, Facebook'i, Twitterisse, Instagrami, podcast@level1.ee. Sealt sinna saate ka kingituse saate digitaalseid ja igale poole mujale, kus te arvate, et me need kommentaarid üles leiame, sinimaani pole leidnud aga jätke neid ikka räägime mängudest Allan, kas enne kui ma jätkan siis kas on sul ka üldse midagi mängitud? Jaa selge, aga ma ei alusta sinuga alustame hoopis Andriga sellepärast, et Andri on siin mingi kuu aega mitte midagi mänginud Tegelikult ma kogu aeg mängin, aga lihtsalt ma nagu otsin varasalve. nagu Toomas. Ja. Ja. Sellega siis kõik korraga välja tuli tulla. Lennuki peal mängisin paksjot ruletti. See lõpust loogikast aru suutsin mängu läbi teha. Tegelikult on päris lahe. Mulle see matemaatiline tripstrapstrull, mis seal mängus on, see nagu töötab. See on mõnus, jah. Veits lotot ja veits strateegiat. Mhm. Väga ootan versus slaadi, et oma sõpradele näidata, et ma tegelikult olen siit selles. et tõde tuleks ta päeva valge. Ja, aga ta kuidagi nagu... läbi. see on see mingi Game Over Plus, kus on mingid lisaasjad ja mingid... Seal on see, jah, kui sa teed läbi, siis sa saad selle endless moodi, kus on palju rohkem neid esemeid, mida kasutada saab. Mm. Okei. Okay. Mis on isegi... põnevam kui see tava versioon. Ma usun, jah, aga ma arvan, et minu taktika peitus selles, et ma lõpuks on aru, kui sa vaatad sealt, et nagu, et noh, punast värvi on see kuul, mis tapab ja siis see sõike pruunikas on see kuul, mis see tapab vaata. Et kui sa sellest loogikast saad aru, siis on okei. Kus üles seda ei õpetata ka vist jah kordagi? Ei, no ma lihtsalt algselt ma üldse ei seda olnud nagu vahest aru, aga siis kuidagi nagu tuus. Vahepeal testisin Turtle Beachi uut Turtle Beachi esimest Direct Drive rooli, mis on siis, ütleme niimoodi, et üks väiksema, või odavama hinnaklassiga Direct Drive roole, mida ma näinud olen. Logitegi oma vist on järgmine, seal minu mõelest ainult rool maksab mingi tonn, et sa pead pedaalid ostma juurde. Eks siis see Turtle Beachi, mis on peamiselt USA's tuntud bränd, sest et see Dr. Disrespect on näiteks Turtle Beachi poolt ära bränditud. No võibolla. Igal juhul testisin seda rooli ja selle rooli... Kas sa tead, kus see on asustatud? Asustatud. Aastal 95. Valhalla. Valhallas juba kohe või? New York ja United States. Valhalla. Keegi mängis Valheimi ja siis mõtles, et kuule, teeks siia ühe kilpkonna ranna. Just. Igal juhul tegemist on hästi põneva tootega selles kontekstis, et siin on nagu jõhkralt palju asju sisse pandud, kuni sinna maale välja, et rooli taga on eraldi ekraan, mis siis võiks töötada kui spidomeeter, mis siis hakkab mängust mingit infot sisse võtma, siis lisaks on rooli kõrval mingisugune sõike nuppude kogumik, kus on siis sõike, saad klappi üles tõsta siis mootori käima panna. Ja. Aga kõik on hästi teoreetiline selles kontekstis, kuna seda mängu praktiliselt ei toeta mitte üks, ja seda rooli ei toeta praktiliselt mitte ükski mäng. Okei. Okay. Eks siis näiteks Dirt Rally 2.0 ei saanudki mängida või noh sai, sa saad pöörata ka roolile mitte mingit jõudu, mitte midagi taha ei tule ja siis asi, kus ma leidsin, kus seda kõige mõnusam oli testida, oli Assetto Corsa Competition. Competition? Competition, pista patsa.
ma polnud varem, ühesõnaga ma olen tegelikult seda esimest Assetto Corsat mänginud päris palju just modifikatsioonide pärast, seal kompetitsioonis pole modifikatsioone, kuna see on brändituud konkreetse mingi ringraja võistluse järgi. Mm-hmm. Assetto Corsale omaselt on seal alguses väga vähe autosid, väga vähe radu, kõik juba eraldi suhteliselt kallite DLC-dega lahti ostma näiteks. Minust ma äkki selle mängu eest ise maksin paar eurot, aga kui ma tahtsin oma lemmikul ringrajal Red Bull ringile sõita, siis sellest ma pidin 20 eurot maksma. Selle peale ma ütlesin lagpakke kotte. Aga tulles tagasi siis nagu rooli ja selle mängu koosmõju peale, siis Direct Drive rool on sitaks mõnus, kui see töötab. See mäng tegelikult on väga lahe. Me panime rooli, ma arvan, kuskil 50% peale oma jõuduse mõttes ja siis oli teda okei mängida. 75 peal on niimoodi, et sa sõidad kolm ringi ära mingit monsat ja sul on käed jõhkralt läbi. Sest et see jõud ja asjad on seal nagu päris korralikult taga. Aga mis selle jõu puhul ongi hea siis see, et sul on tegelikult nagu väga mõnus sõidu elamus ja kogu see raja ülekanne, mida sealt Direct Drive roolis kätte saad, see on ka väga mõnus. Eks siis igasuguste nende Logitechi 923 asjadega anna seda võrrelda ki, mis on siis teadagi lint baasil rooli komplektid. Mm-hmm. Alrighty, mighty. Tuus. Nice. Kas, kui sul rooli peal on ekraan või kuskil see on lähedal, kas sinna ei saaks teoreetiselt panna mängu käima? Rasti sinna käima. Paned mingi suur rool. Mingi lukku august vaatad, kuidas sa sõidad. Ah, mõtlesin, et tahtsite seda farming idle. Okei, see oleks kohe päris hea. See on teine hea idee. Aga teoreetiliselt ilmselt saaks, aga jah, seal just ongi see probleem, et tegelikult nagu väga palju selle rooli puhul lihtsalt ei töötanud, sest et umbes mingi tarkvarased ei saa veel hakkama sellega. Mm-hmm. Aga riistvaraliselt väga mõnus rooli on. Ja mängis on ka väga mõnus. Alrighty, mighty. Kus sa asetad selle automängude edetabelis? Sa peaksid tegema tierlisti, ma arvan, et see oleks päris hea video idee. Automängude tierlisti või? Aga automängude puhul mängib väga suurt rolli see, millega sa mängid seda. Isegi rohkem kui see automängu enda roll kõige selles. Ära hakka nüüd nii peast minema. Ütle lihtsalt, kas on hea või paskna. Kas on AFS? Mina ütlen, et puldiga on üsna iga automängi mängida. Eriti sellised ringraja mänge, mm-hmm. kus sa nagu jäädki kütma ja sinu eesmärk on iga kord nii-öelda see mingi murdosa sajandiku enda eelmisest rajast paremini teha. Tegelikult isegi WRC-d on iga mängida. WRC-d üldse viitsi enam mängida. Miks? Sest WRC-mängud on sitad. Dirt Rally 2.0 on hea. No ma ei tea, EA Sports see viimane WRC on ka päris hea. Kutsume Tommi tagasi. Tommi ütleb sulle, et see on pask, sa saad valesti maailmast aru. Mm. Ja siis, kui sa tahad aga vaielda, siis ta ütleb sulle, et türa ma teen sust rohkem, see mängi rooli, mida sinna arvad. Ma tean, kuidas asjad käivad. Ja, ma tean, mis on hea. Ma tean, mis on elu. Ja. Kas on see koht, kus ma või noh, see ei ole see koht või õigemini on, et Tom on rautat see vend, kes Audiga sõidab ja siis kiidab ka seda taevan, et see on kõige parem auto. Ja. Mm-hmm. See ütleb kõik. Ta ju ise müüb neid, ta peabki kiita. Sa ei saa ju sitta kiita. Sa ju ei taha sitta. Sõidadki ainult parima asjaga. Mm-hmm. Aga see ongi parima asjaga. Selles mõttes ma olen seda viimast WRC, et selle mingi Game Passi EA pasakaudu mänginud ja nagu üldse ei kõnetanud. Seal see mikromajandamine oli tüütu, aga muidu mängi seal oli tore. Ütlesin siis selles saates, ütlen ka praegu, ma ei saa aru, kui Dirt Rally 2.0 on nii palju aastaid möödas, miks see ikka on nii mängitav mängida kõik ülejäänud nii kehvad mängud. Sest EA ostis Codemaster ära. Mm-hmm. Ja kõik studiot, mida EA ära ostab, muutuvad sitaks. Aga Codemaster tegi ka peale seda ju halbu mänge. No ta tegi enne tegelt juba. Ei, no ma mõtlen lähed peale Dirti ta tegi halbu mänge. Dirt 5 ei ole otseselt halb mäng, aga ta võibolla ei ole see mäng, mis ta oleks võinud olla. Aga Project Cars 3 ja need asjad on ikka suht kehvad nagu. See ei olnud Codemasteri tehtud või oli jah. Selleks hetkeks oli Codemasters ära ostnud noti, mis see endast seal oli ju see teema õige ja. Aga igal juhul Assetto Corsa kompetitsioon rooliga on, mõtlen isegi siuke B plus. Mm.
Okei. Okay. Kas sa Project Cars 2 oled ka proovinud sellega? Selle rooliga ei proovinud, sest et see ei toetanud seda. Päriselt? Jah. Okei. Okay. See ei pane üldse tähele. Seal oli mingi sõna ametlik. Ma mõtled enda kuradi EA VRC-st ja kui hea see on. Kus üles see minu mõelest just ainus mäng, mida see mäng rooli ametlikult toetas, oligi just see viimane EA VRC, aga seda ma ometigi ei lase oma arvutile peale. See on F-tier. Oota, aga kes neid VRC-sid enne tegi? Oli ju veel see kuradi kilotonn või? Namco, ei, Nikon või mis see oli? Nikon ja kilotonn minu mõelest arendas Nikon lasi välja lihtsalt. Et see, need olid, viimased olid küll päris halvad. Aga mida sa teed tööd, kui sa tead, et sul see töö ära võetakse paari aasta pärast? No jah. Nad tegid flat out neljaga. No see juba ütleb nii mõndagi. Selgit pild. Mis veel? Balatro. Kuna mul see sorry, ma segan vahele, kuulasin või otsisin treilereid selle jaoks ja siis kuulasin ühe algust ja siis mingi tüüp ütles Palatro ja siis ma, what the fuck? Ah, nii vä? Palatro? Palatro, jah, oleme ikka normaalsed. Aga kuna ma olen minule teada olevalt Eesti kõige kiirem esimese võidu saaja. See on siis aasta aega hiljem, või? Ei, ei, see läks ikka päris kiirelt. Selles mõttes, et mängitud tundidega, siis ma nüüd mõtlesin, et okei, okay, et kuna nagu need võidud tulevad selles kindlas, siiski ei olnud vist nagu esimene, vaid see teine raskusaste. Ja seal on nagu need erinevad tekid. No jah, aga seal on nüüd, on ikkaks mingi loogika järgi püsti pandud, et see teise tekiga see mina selle. Ja siis ma tegin esimese tekiga, tegin ka ära ja siis ma mõtlesin, et okei, okay, et kui need nii lebod on, et siis nagu prooviks nagu sealt need teisi raskusastmed ja teisi tekke. Ja siis on küll, et kui sa nagu esimese bossi peal surma saad, nagu järjest, siis sa nagu saad aru, et okei, okay, et ma kas nagu olen väga hea selles, mängin neid mängu, nii-öelda neid tekke, mida ma oskan mängida või siis ma ei mängi seda rohkem üldse. aga selles mõttes, et mul ikkagi kogu see formaat ja see konseptsioon ja see jokkerite lahendus ja see on nagu jõhkrat lahe, et nagu mingi lennuke peal lihtsalt toksida seda. On tegelikult lahe. Peaks ka tagasi minema. Enam nagu väga ei viitsi, kuna on ju läbi tehtud ja siis üks võit on käes. Üks võit on käes ja siis on nagu see suurem tuhin on kadunud. Seal oli mingi põhjus, miks ma teda hakkasin neid teisi raskusastmeid asju tegema, sest kuidagi mingid asjad olid see vist taha kinni, väh? Et ma tassin nagu midagi proovida ja ma ei saanud ja siis ta ütles, et vist oligi see, et sa pead alla vähemalt viie erineva tekiga saama võidu kätte, siis sa saad mingisuguse asja lahti lukustatud. Ja siis ma mõtlesin, et okei, okay, et ma siis proovin, et raskes ikka olla saab. Aga ma isegi ei mäleta, mis asi see oli, sest see oli nagu lõpuks mul oli, et järelikult polegi vaja seda. Juhu siis ikka ei ole nii hea asi. Ja täpselt. See on vist kõik sul või? See on minul peaks kõik olema, jah. Selged pildid. Jätkan ise. Selline asi kuulutasin eelmises episoodis välja ka. Mängisin seda järjekordselt uut Prince of Persia mängu, The Rogue Prince of Persia, mis nüüd siin vahepeal välja tuli, Steamis Early Accessis ja selle arendaja on Evil Empire, see peaks olema nüüd siis sama studio, kes tegi ka Dead Cellsi. Ja seda on ka tunda läbi selle mängu, need levelite designid on võrdlemisi sarnased, need põhimõtted, liikumiseks on suhteliselt tuttavad, ka on täpselt samamoodi, et sul kuskil, ühesõnaga, kuskil keegi klassifitseerib Dead Cellsi kui Metroidvaniat miski pärast, kuigi minu arust nad ei ole. Päris ei ole. Nad on võrdlemisi lineaarsed levelid ja siis sul on nagu natukene hargnemist kas ülesse alla, kus on nagu, ma ei tea, mingid aarded või mingid salauksed, mingis juksed asjad. Aga need on aegajalt jäävad sulle lihtsalt tee peal ette, et üldiselt see ikkagi kulged. Sul progress ei ole see, et sa pead kuskil mingi bossi maha lööma, et sa saad kuskil keldris saad ukse lahti teha, et mingid siuket. See on ikkagi lineaarne progress on see. Just. Et sa lähed, võtad järjest bossid maha ja siis aegajalt saad valida, et kas sa lähed üles alla uude levelisse, et varieeruv lineaarsus. Põhimõtteliselt jah. Väga hea termin.
Varieeruv lineaarsus. Ühesõnaga, ma olen seda mänginud, ma ei tea, mingi 3 tunnikest. Ja ta on mäng, millel on hästi palju potentsiaali. Aga on aru saada, et on natukene selline vähe liha luudel, et on aru saada, et tegemist on early access mänguga. Et see kontroll on päris hea, aga ta ei ole ideaalne. Dead Cells oli nagu väga hästi valmis tehtud ja lihvitud. No mina mängisin muidugi seda lõpp-produkti, et Dead Cells oli minust ka early access siis algselt. Yeah. Mina mängisin lõpp-produkti, seal oli kõik jumala toimiv, kõik oli väga selline snappi ja kiire ja kogu see põiklemine ja võitlemine ja hüppamine, kõik see nagu toimis nagu nii-öelda silmapilkselt. Rogue Prince of Persias on see veid selline hästi pisikese läägiga ja hästi natukene on ta uimane ka seal. Mm-hmm. Et ta ei ole nagu nii snappi, kui ma tahaksin. Ja võibolla läheb snappiks. Võibolla läheb snappiks, jah. Mm-hmm. See oleks nagu tore. Mul on selles suhtes kahju, et ma seda koodi ise ei saanud võtta, et muidu, aga mul on plaanis seda kindlasti mängida. Mm-hmm. Aga see nagu tundub, juhke, et jah, et sul on kontrolliskeem, va? Mm-hmm. Üldse läks keel alla. kui see on nagu kontrolliskeem, on juhke, et nagu peaaegu hea, mm-hmm. see tegelikult nagu ei tundu ju nii keeruline asja, mida muuta. Mm, teoreetiliselt küll, jah. Testimise küsimus. No jah. Ma ei oska nagu päris 100% seda nappe peale panna, et kus need suurimad murekohad on, aga jah, mm-hmm. nagu siin kuskilt keegi võiks keerata mingit nuppu paremuse poole. praegu on 9 peal, keegi võiks 10 peal keerata. Et sa nagu hakka ühele poole pöörama ja vaata, kas läheb halvemaks, kui läheb halvemaks pööra teisele poole. Mm-hmm. Nagu, come on, raadiokanaleid otsisime niimoodi. Jah. Mm-hmm. Põmst niimoodi, jah. Et natukene sahiseb veel, et tahaks yeah. kristallpuhast signaali. Jah, selle asja nimi on katseeksitusmeetod. Aga ma küsiks siis seda, et kui sa, noh, kenneid on võibolla veits keeruline võrrelda selle nüüd aasta alguses ilmunud Prince of Persiaga, et kuidas ta nagu oma vahel, on nad võrreldavad mingis mõttes mängitavuse mõttes? Mm, või... Ma ei mäleta nii hästi. Mängisin ainult demo ka vaata. Aga ma ei ole siia maani jõudnud Jeesus Kristus selle teise Prince of Persiani ja ma väga tahaks. Aga nad on ikkagi piisavalt erinevad, ma arvan. Vähemalt selle järgi, mis ma mäletan sellest esimesest. Mm-hmm. Selles mõttes on hästi tore, et nad on otsustanud Prince of Persiaga midagi teha. Ja tegelikult on vägagi tervitatav, et vahelduseks tehakse ka midagi muud enda brändidega kui ainult seda, et meil on Prince of Persia, me peame 100% tegema nüüd järgmise AAA mängu kolmanda isiku vaates, kui ma seiklus märuli, et see on kohustuslik element. Et see, et nad teevad Metroidvania, et teevad siin seda kuradi roguelite, et see on hästi tuus tegelikult. Ma ütleks, et võibolla see ongi vajalik hetkel ka, et see Prince of Persia oli ikka nagu väga hästi välja kukkunud mäng, et see Lost Crown, sa mõtles? Jah. Mina oota, millal tuleb Prince of Persia karting. Jah, kõne küll. Kui me räägime Prince of Persia, tegelikult ma saan siia kohe selle ühe uudise panna. Siin Ubisoft jälle ütles, et meil läheb selle Prince of Persia Sands of Time remake ka väga hästi. Progress on väga hea ja nüüd oleme appi võtnud veel ühe Ubisofti studio. Nüüd on Ubisoft Toronto ja Ubisoft Montreal teevad koos seda ja kui me nüüd meenutame, siis see algselt kuulutati välja aastal 2020 ja siis nad ütlesid, et see tuleb 6 kuu pärast välja ja nüüd on lihtsalt see arendaja oli ka mingi Ubisoft India või mingi siuke asi. Aga siis, see on ju tore teada, et need läheb hästi. Ja siis nüüd on nüüd sellises kohas, kus aasta veel. Ei, no, vähem nagu. Muide ma olin ära unnustanud juba, et see pidi välja tulema. Jah. Ma ei pane pahaks seda nagu. Keegi ei süüdista siin selles, et sa ära unustad. See on vägagi loogiline, et unustad sellised asja ära. Suurime Eesti Ubisofti fännid võiks juksid asja unustada. Okei, tõsi ta on, jah. Või noh, mul hakkab see nagu positsioon hakkab vaikselt hajuma, aga ma üritan veel hoida kramplikult kinni enda isikohast. 10 küünega. Jah.
See Prince of Persia, see Rogue Prince of Persia tekitas tahtmise tagasi Dead Cellsi juurde minna, kus juures. Tuli meelde, et ma ei olnud seda ka lõpuni läbi teinud. Ma peaks ütlema, et ma tegeta mingi vahe läksin uuesti Dead Cellsi juurde tagasi ja miskil põhjusel mulle ta enam võibolla nii väga ei meeldinud, kui siis, kui ta suhteliselt välja tuli. Okay. Et ma ei tea, kuidagi nagu sujuvam oli siis, kui ta välja tuli, et kuidagi nagu nüüd, kui ma seda mängisin, see oli siuke veits aeglane. Oh my god. Äkki siis mäletan valesti, äkki oli ka roosad prillid ja tegelikult Prince of Persia ja Dead Cells on üks ühele samasugune läheb. Ja nad fiksisid ühe väga laheda glitchi ära, mis mulle seal mängus meeldis. Kui sa surma said, siis see animatsiooni ajal pain mängu kinni, pain uuesti mängu käima, siis said jätkata sealt samast kohast, kus tegelikult surma sai. See oli tegelikult üli lahe nagu viga selles mängus. Et sellega andis päris kaugele purjetada. Siis... Kolmanda bossini jõudsin niimoodi. Issa, ma ei mäleta kaugele. Kas sa said bossa ka niimoodi teha? Jah. Sa said bossi faase reaalselt niimoodi glitchida. Huvita küll, miks nad selle ära parandasid. Ja. Kes see kurat välja rääkis? Jah. Fucking Reddit. Rõve. Mängin kindlasti edasi seda. Mõtlen praegu, kumb jääb tihedamasse rotatsiooni, kas Rogue Prince of Persia või Hades 2? Aga see oli ka mängu üle. Kuidas praegu Hades 2 on üldse? Väga hea. Ilus on. Ilus. See nende early access on ikkagi... Väga lihvitud. Kilomeetrite kaugusel Prince of Persiast Hadesil on ikkagi see esimene ots vähemalt nagu põhimõtteliselt, noh, esimene ots on valmis, et neil on seal kuskil tagumises otsas on veel mingid asju teha ja siis patchidega tulevad mingid uued loovärgid ja särgid. Okay. Mingid uued tegelased ja suhtlused ja värgid. Aga teine asi, mida ma mängisin on Paper Mario The Thousand Year Door. Ja kui Donisium eelmises saates rääkis, et tema tarbis seda mängu peale seda, kui ta oli tarbinud vägijooki, siis mina mängisin kaine peaga. Väga hea oli. Soovitad. Hästi mõnus on, jah. See... Kuidagi veider oli näha alguses kohe seda, kuidas sa lähed sinna, Maari läheb kuskil nii-öelda pättide linna ja siis keset ekraani on sul fucking kredima silmus rippumas. Et see nagu, päris hey, sünge. Siin tõmmatakse kurjategijaid oksa. Otaga, palju ilusad unenägusid lapsed. Kuna mina ei ole eluses mitte ühtegi Paper Mariot mänginud, siis... Ma mäletan, kunagi vaatsin leveli videot sellest, mis nii-öelda see kõige uuem oli. Et see, kuna see kas praegu, tegime Origami Kingist video? Origami Kingist. Ma ei tea, kas sina tegite Raineriga äkki video? Issa nüüd. Ühesõnaga ma minu meest sina ja Rainer või siis... See võis olla puhatamängide kanalis. Võibolla. Ei, meil on Paper Mario. The Origami King. Meie... Puhata mängida kanalisse. Sten ja Andri üritavad aru saada. Kes on salapärne Origami võrtsukas? Kas oli see, mis oli suht kesine mängu? Ei. Paper Mario Origami King oli tegelikult suhteliselt lähe. Ma mäletan mingisuguse asja kohta, ma rääkisime, et see oli kesine. Äkki minu jaoks siis oli kesine. No, see on Nintendo tõenäoliselt oli kesine. Jah. Kuidas palun? No, minu jaoks. Andri jaoks. Aga selles suhtes, et seal Origami Kingis oli ju see nii-öelda käigupõhine kombat. Siin on ka Origami Kingis oli see spetsiifiline see ring, kus sa pidid natuke neid vaenlaseid paika saama, et siis saaksid nagu nad maha võtta. Thousand Year Door on ikkagi selline vanem Paper Mario mäng ja seal on see klassikaline, noh, nagu klassikaline Mario RPG-de versioon, et sul on korda mööda ja siis sa saad peale hüpata või vasaraga virutada. Okay. Ja siis sul on kaasased ka, kes saavad ka teha erinevaid asju. Okay. Selles mõttes on võrdlemisi lihtne. Mm-hmm.
Aga näeb ilus välja, lugu tundub humoorikas, kõlab hästi. Ma ei tea, miks sa ei peaks mängima seda. Eriti kui sa ei ole kunagi varem mängid seda. Vot. No selge. Siuksed lood. Need olid minu mängud. Allan! Ja, mul on üks mäng. Nice. Ma mängisin... Milline Halo... Ubisofti tiitel? Ei, see oli no. Microsofti oma. What the fuck? Ja, Halo Combat Evolved Anniversary. Edition vist oli see või? Mis seal Master ja Chiefi Collectionis on? On anniversary. I guess. Ja kuna ma ei ole seda kunagi mänginud, siis mõtlesin, et teem proovi. Steam Decki peal mängin. Päris tuus on. Hmm. Kuna esimene osa on vist mul hetkel jätkuvalt üks kõige lemmikumaid olnud, siis see anniversary edition tundus ka siuke, et võiks proovida, et kui palju ilusam ta välja näeb, siis No veits näeb. veits on, aga ma ei tea, miski pärast mulle algupärane variant meeldis rohkem nagu visuaalse stiili poolest. Autentsem kuidagi. Tõsi. Et see praegune versioon näeb siuke liiga kohitsetud välja. Aga see peaks ju saama vahetada. Peaks on. Jah. Minu mõelest isegi nagu on the fly. Oh. No näed. Minu mõelest küll. Siis peab peale saadet koju minema uurima kohe seda. Sest see on ju see versioon, mis on talgselt teid 360 peale. Ja võibolla. Ja siis nagu HD versioon sellest jõudis sinna Master Chief Collectionisse, minu mõelest. Ja selle kimmik oli see, et see on klõp ja siis kohe nagu instant vahetub see graafika. No selge, siis ma pean uurima seda. Aga jätkuvalt. Ma ei tea, kui vana see mäng nüüd on mingi paarkend aastat vana. Esimene Halo või? Jah. See oli 2001 või? Jah, et jätkuvalt on väga hea mäng. Väga mõnusa fiiliga shooter on, et Bungie kuidagi suudab, isegi kui see nagu loo mõttes ei ole äge shooter, siis gunplay on väga hea nende mängudes alati olnud. Ja meie mõtta, mis esimese osa lugu on üldse? Sa oled Master Chief. Sa tõused sealt kureti... Pahad tulevad. Kapslist välja ja siis pahad ründavad ja siis sa tapad ja siis sa põgened selle kapsliga mingi päästepoodiga sinna halo ringi peale ja siis hakkad tapma. Ja siis tahad põgeneda sealt. Jah. Oletame, et tahad põgeneda. Something. Võt, siuksed lood. Jah. Selge, need olid mängud sel nädalal. Ma ei ole ikka jõudnud Hellblade 2-ni. Nüüd lükkub edasi veel ka, kuna telekat ei ole. Tema ütleks ausalt, et nii palju, kui ma gameplay videosid selle mängu puhul vaatan. Videoid! Nee, vahet ei ole. Siis tundub räigelt igav ja mõtleta mäng. Isegi mitte ilus ei ole see. No jah. Kui sa nii ütled. Yeah. Iga tahes, enne veel kui me uudist juurde jõuame, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena, tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu bonus podcastile, kasutada meie lõustage emojisid striimidel või videotel kommentaarides. Ning seda võimalust on kasutanud ja nupule vajutanud sellised kena, toredad inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved 42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Hellhound, Lassi, Snapster, Palmer ja Smells Like Racing. Ning siis on veel kohe veel toredamad, ilusamad ja paremad inimesed igas aspektis. Nendeks on Tonisium, Andres, Jutluste X, Karuonu ja Jumal 69 Lamao. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! Vot. Samal YouTube kanalil lähitulevikus peaks jõudma see mäng, mis Allanil ei meeldi, eks Senuas saaga Hellblade 2 video ja arvustus peaks jõudma level1.ee lehele. Praegu näete sealt ohtralt Möölanni informatsiooni, mis on kohe.
Tulge kõik Mühlenile. Homme. Tulge homme. Kurat, mul praegu viskas põhjalt. Tere ei ole homme. Reedel algab alles. Teie jaoks homme. Eks siis laupäeval on meil seal loengud. Mina räägin e-spordist. Eesti antidopingu ja spordieetika sihtasutus räägib ka e-spordist ja on võimalik vaadata, kuidas, kus on võimalik Eestis mänguarendajaks õppida ja siis saab tekkenit mängida ja FIFA saab mängida ja vabandust EAFC e-sport something grandurismat ja Ja kuna ikkagist tegemist on rahvusvahelise Counter-Strike turniiriga, siis ma arvan, et seal koha peal on ka seda päris tuus vaadata. Alrighty, mighty, mighty. Võt sellised lood. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. 11. juunil Rocket Knight Adventures Respark Collection Playstationitel ja Switchil ning V-Rising Playstation 5 peale. 11. juuni. That's about it. Path of Exile sai vist ka mingi DLC või mingi midagi sellest, aga see oli pohvi. Path of Exile. Mm. Vist. Või oli mingi muu path? Ühes on mingi path oli. Pohvi. Path, pohvi. Path. Path. Path, jah. Uudised. Sel nädalal, nii palju uudisid ei ole, aga tõenäoliselt järgmisel nädalal, kui saade on, siis saame rääkida rohkem. Uudistest. Jaa, pühapäeval on ju tore saade. Ühesõnaga, algab Summer Game Fest ja esimene ots tehakse lahti tegelikult juba 6. juuni õhtul. Oota kõrra. Indie mängudega. Kas Jeff Keighley teeb ka otsa lahti? Jeff Keighley teeb otsa lahti reedel. Mm. 7. juunil. Meie lemmik. 6. juunil on Guerrilla Collective, see on mingisuge indie teema. Summer Game Fest 2024 ametlik ülekan on 7. juuni õhtul, siis mis on, vist keskööl äkki või? Ja siis sellele järgnevad kõik Day of the Devid ja Devolverid ja siis on Wholesome Direct on ja näiteks PC Gaming Show on 9. juunil, 8. On meil siin veel Future Game Show, 9. On ka veel Xbox Game Showcase ja Call of Duty Black Ops 6 Direct kohe sellel järgi. Ja siis 10. juuni paneb punkti Allani suur lemmik Ubisoft Forward. Kas see siis nüüd on siis E3 jääknähud? See on siis mitte E3, uus E3. Mm-hmm. Siuksed lood, jah. Press F2. Respekt. Põhimõtteliselt. Ma mingis mõttes Ubisoftilt isegi loodan, et näitavad veidi rohkem seda Star Warsi mängu. Mm-hmm. Ma arvan, et me näeme uut The Crewd. Veel? Oi, seda ma... DLC-t tuleb rastu. DLC-t tuleb, jah. Sinna tuleb. Expansion Pass. Expansion Pass, Car Pass, Road Pass. Mm-hmm. Expansibles. Mm-hmm. Mm-hmm. Hästi palju uusi numbrimärke. Screwables. Payables. Võt. Vahepeal aga PlayStation üritas teha enda E3. Toimus siin maikuu viimastel hetkedel põhimõtteliselt uus State of Play. State of Play on siis kefem uudiste video PlayStationil. PlayStation Showcase on see, kus näeb rohkem uusi huvitavaid asju. Aha. Tore, et sa täpsustasid. No lihtsalt, et nagu, et kõikide ootused oleksid samal tasemel. Mm-hmm. Näitasid sellist mängu nagu Concord, seal oli mingi selline mitu minutit hästi ilusad CGI'd, selline Guardians of the Galaxy vibes oli mingi väga selline story heavy ja siis selgus, et see on lihtsalt mingi, ma ei tea, 6 versus 6, ühesõnaga see on hero shooter, põhimõtteliselt nagu Overwatch. Ja see, siis, sest, et PlayStationi veel ei ole oma seda mängu. Sellepärast, et kõikidel on suhteliselt kopees juba sellest sanrist. Ja siis PlayStation ütleb, yes. aga meil veel ei ole. Aga meie oleme nüüd kahjuks liiga kaua arendanud seda teost ja alles nüüd saame välja lasta ja me mängu, oleme... mille me green litisime siis, kui Overwatch oli veel cool. Ja me oleme nii tuus firma, et me nusime PC mängijaid ka, et kõikides riikides ei saa Helldivers 2 ja... Mm, me jõuame sinna kohe ka. Concord, see tõenäoliselt ei jõua ka, siis praeguse ärimudeli. Ärimudeli kohaselt ei jõua Eestisse, sellepärast, et 23. Yes. august jõuab see PS5 ja PC peale. Kas Eesti regioonis PS5 ikka digitaalmäng saab veel osta või? Mm-hmm.
Okei. Okay. Või noh, sul ei ole Eesti kontot. No, me elame ju kõik ju Helsingis asuvas Eesti saatkonnas. Jah, aga ma ei saa aru, kuidas siis... Ah, no, see... Ei, mina olen UK-as. Euroopa Liidust väljas. Jah. Ma elan see küll... See on nüüd persest hammustamas. Ma elan küll sõbranna juures. Mul on üheks nagu teine konto, kus ma pean nüüd asju ostma. Et, no, ma ostsin just Alan Wake kahele selle DLC, Deluxe Upgrade'i. Mm-hmm. Ostsin niimoodi teise konto peale ja siis ma saan esimese konto pealt saan DLC'd mängida teise konto oma. Okay. Aga miks sa seda UK kontole ei saanud osta? Siis ma ei saanud mul aegus kaart ja siis ma ei saanud uut kaarti sinna külge panna, mis kõrst See on... Selline porno. Mis aasta? Mis aastas me elame praegu? 2024 või? On või? On või? Mm-hmm. PlayStation jaoks küll mitte. No ega Xbox selles mõttes parem ei ole. Ja, no ikka küll. On. Seal sa saad ju panna ju kohe ju Eesti kaardides, et praegu saad vähemalt. Ja saab küll. Seal praegu töötab. Veel. Sest mingi aeg oli küll jah see, et ma pidin, ma ei tea, Windows regiooni ära muutma ja siis selle Xboxi konto regiooni ära muutma ja siis lõpuks oli see, et sa ei saanud enam aru, kus sul mingi tähtsalt muudet olla. Neil oli ju mingi paar aastat tagasi oli veel ju see kordi geoblokk peal, et sa saanud mingid mänge osta miski pärast, mingi spetsiifilised asju. Switchi peal saab ka Eesti kaarti kasutada, see on jah. Igatahes, rääkides, kui tore PlayStation on PC peal, siis God of War Ragnarok september 19 PC peale. Eestlased, tõenäoliselt ei. Aha. Mm-hmm. Kuulutati välja uus Dynasty Warriors, Dynasty Warriors Origins. Saad jälle suurele hulgale sõjaväele molli anda, üksinda. Saate üksi miljonitele musjuda. Mm-hmm. Väike anime mäng Infinity Nikki. Tore. Siis väike mis iganes, Ballad of Antara. Ja siis nad kuulutasid välja... Kas ma olen ainus, kes see õppe? Mitte, ma räägin neist palju, ma ei saa. Keegi peab üle võtma siis. Mitte üks, aga tervelt kaks uhiud PlayStation VR 2 mängu. Skydances Behemoth ja Alien Rogue Incursion. Mõlemad nägid välja võrdlemisi siitad. Ma just tahtsin öelda, et juba nimi on nii halb. Mm-hmm. Võibolla nagu see Incursion nägi visuaalselt nagu hea välja, aga mitte huvitav. Mm-hmm. See oli mingi, ma ei tea, medieval huin ja Alien Rogue Incursion vaatsid seda gameplay videot, see nägid nagu neid kuritma... Neid seitsed freimi, millel see jookseb vahepeal. Ma vahepeal küsin seda, et mina kui elust võõrduv noorisa, mis meil käis täna Discordis mingi PlayStationi klotš läbi VR. Me jõuame sinna, see on ka siin kirjas. Marvel Rivals jõuab konsoolidele ka. Juulikuus oli PlayStation vist suletud beta. See on see Marveli Overwatch. Where Winds Meet on järjekordne kolmanda isiku vaates action. Until Dawni remake'i trailerit näidati, kuupäeva ei saanud. See jõuab ka PC peale, mis tähendab, et ka seda ei saa eestlased praeguse seisuga mängida. Path of Exile jõuab 2024 veel PlayStation 5-le ja Silent Hill 2 trailerit näidati, pärast näidati seal Silent Hilli enda mingi showcase veel eraldi. Seal oli gameplayd mingi 13 mintsa, siia State of Place jõudis mingi paari mintsane selline CGI video. Mm-hmm. 8. oktoobril 2024 jõuab Silent Hill PlayStation 5 peale. Monster Hunter Wilds 2025 ja kõige ägedam asi juba sel septembril, 6. septembril jõuab PlayStation 5-le Astrobot, mis on siis nagu suur mäng, aga ikkagi sarnane sellele Astros Playroomile, mis tuli iga PlayStation 5-ga tasutada. Astros Playroom oligi tegelikult päris suur mäng. Ja nüüd mõtle veel suurem. Oota, aga kas PS4 peal ei olnud see mingi ka Astrobotti? Seal oli see VR mäng. Ja siis seal oli see kuretima kaamera mingi hõinja, mis oli lihtsalt playroom. Mm. Okei. Okay. Kus olid väiksed Astrobotid, lihtsalt lendasid välja, kus sa raputasid, ma ei tea. Mis ei olnud eriline mäng, lihtsalt niisama hunjak. Said terve kaamera või nagu kaadri täis nüüd loppida. Mm-hmm. Hunjakimiseks lihtsalt. Rääkides PlayStation VR 2-st, siis jõuamegi selle karbikese juurde. Põhimõtteliselt PlayStation VR 2 on alates 7. augustist ühilduv PC-ga.
mis tähendab, et sa saad mängida Steam VR mänge, kui sa ostad adapteri, ühendad selle enda arvutiga ära, loodad, et su arvuti on piisavalt hea, et mängida neid VR mänge. Adapter maksab ise alates 60 eurot. Milles see adapter nüüd koosneb? Nii, mis tal on siis? Ma lihtsalt, ma ei tea, teeb asjad heaks. Aga sõmmased, sul ju PlayStation VR 2 on ju see USB-C liidesega. Sul on midagi siin veel, maagi on siin sees. Okei. Okay. 60 eest maagi, et on päris nagu odavalt saada. Ja see on nagu, paneb nii, et töötab ühesõnaga. Okei. Okay. Mm-hmm. Ilmselt transleerib selle mingi PlayStationi koodi arvuti peale ümber. Olsa sa pead mingi DisplayPorti kaabli eraldi veel ostma vist? Juba, tohja. Ehk siis see 60 plus kaabel. Mis teile ei vedelegi DisplayPort kaabled igal pool? Ei, see on raudselt see, et sul peab Sony mingi enda oma olema, muidu ei tööta. Ah, jah, jah. Mm-hmm. Aga jah, sa pead ostma adapteri ja kui sa ostad adapteri ja hakkad mängima kõike neid Steam VR mänge, siis sa mängid neid niimoodi, et sinu PSVR 2 peaseade ei kasuta paljusid neid omadusi, mida ta kasutab siis, kui sa mängid PS5 peal VR mänge. Eks sul ei ole seda haptilist tagasisidet, seda silmade trackimist, nüüd kõrredi adaptiivseid päästikuid. Aga sellest ma saan aru, HDR-i. Sest et sul kõike nende mängude peale ole arendatud. Seda küll, jah. See on aga loogiline, jah. Lihtsalt nagu, et siuke, et siit tekib küsimus, et noh, but why? See on tõesti ainult selle jaoks, et kui tõesti on sul juba varasemalt see olemas ja sa tahad arvuti peal lihtsalt mingi Half-Life Alyx näiteks mängida. Mida PlayStation VR 2 peal PlayStation 5 peal sa ei saa mängida. Ja, seda ei ole seal. Et see on nagu ja nüüd ei ole põhjust tuua ka. Jah, et see on ainukene nagu asi. Aga võttes arvesse, vaadates seda State of Play'd ja kõiki neid varasemaid State of Play'sid ja üleüldse kõiki neid PSVR 2 mängude uudiseid, mis on ilmunud alates veebruarist 2023, siis ei ole see seade selle firma jaoks ka üldse mitte nagu prioriteediks. Aga tõmmas, et nad on ju alguses peale öelnud, et see ei ole neil müünud nii piisavalt hästi ja siis sealt ilmselt tulenebki, et ei müü, ei tehta mänge, ei müü sellepärast, kas, et ei tehta mänge. Mänge ei ole. Kas esimene peakomplekt müüs paremini? Jah, esimene oled väga edukas. See oli ju kõvasti odavam ka. Mm-hmm. Noh, see oli ju mingi kolmesotina. Siis oli, see oli see aeg, kui sul oli nagu legit, see oligi kõige odavam nagu selline, noh, kui sa võtad need plastikjunnid ja need kurid ja asjad jätad eemale, kui sa paned telefoni sisse, siis see oli ju kõige selline kõige odavam kompetents on pea seada. Ja need meta peakomplektid on praegu ikkagi tunduvalt soodsamad ka PlayStation VR 2. Siin nüüd on nagu see jõupunktid natuke teiskohas. Lauad on pöördunud. No, isenäest PSVR 2 on nagu pildi kvaliteedi mõttes päris hea, aga kui sa sinna nagu mänge ei tee, siis... Siis sa ei saa ka pilti vaadata. Siis sa ei saa ka pilti vaadata, ja siis on sul lihtsalt vedeleb kuuesotine peakomplekt kuskil kapi otsas. Nagu mul. Võt, shit lugu. Mis no? Siin vahepeal jõudis tagasi avalikus ette selline mäng nagu Multiversus. Ja ainuke asi, mis ma tahtsin selle kohta on öelda, et 110 000 samaaegset mängijat Steamis. What the fuck? Miks? Kõik igatsesid seda mängu. No ei uskund, et see nii populaarseks osutub. No ta oli ju tegelikult eelmine kord ka pop. See oli ju selle Smashi mingi kloon. Jah, see on põhimõtteliselt Smash Bros. Jah. Aga nii palju kui me internetis on näinud, siis inimesed on nüüd tunduvalt vähem rahul selle mänguga. See on ka midagi tore, sa võtad mängu nii pikaks saaks maha ja teed halvemaks. Oota, aga mis maha võeti üldse, mäletad keegi? Põhjused? See oli siis nagu ei meeldinud see kogu maksamudelisüsteem ja palju sa pidid grindima selle jaoks, et mingi tegelasi lahti saada. Et see mäng ise tegelikult oli lõbus, aga lihtsalt oli nii nagu kuidagi tegelaste põhine ja siis sul olid need nii lukus, ehk siis tasuta mäng, mida ei saanud mängida ilma, et seda raha maksaksid. No sa said mängida seda nii nagu me tegime mängu tööle, et sul on see
couch mm-hmm, versus mm-hmm. et siis on sul tegelased lahti, vabandust, olid tegelased lahti, sest nüüd enam ei ole mm. ehk okay. siis nüüd sa ei saa enam võistlusega korraldada lihtsalt anna siis palju õnne neile mm-hmm. Ma palju... korra ütlen Andrile seda, et Smash Brosiga on see, et sa ostad endale 60 eurost mängu siis sa pead hakkama retsilt grindima neid tegelasi lahti saada ja aga seal on kuidagi funimise teistes kaklusmängudes on samamoodi jah paljudes on, jah. Kas Tekkenis on ka see või? Ma ei tea, ma ei mängi Tekkenit. Võtta, aga kurat, ma siis peaks välja googeldama selle laupäevaks. kes kurat mängib Tekkenit enam? Vist ei või? Ei, no selles mõttes, et Tekkeni turniiril on ikka päris palju inimesi kirja pandud võrreldes FIFA-ga näiteks. Võt. Vahepeal siin oli segadus nende stuudiot ümber, mida Take Two pani või ei pannud kinni. Need olid siis Roll 7 ja Intercept Games. Mingi vahe lugesin, et seal Selnik ütles, et ei, me ei pand midagi kinni. Ja siis stuudis ise ütlevad, et kuule me, aga what the fuck, me oleme kinni. Ja nüüd kogu selle jama lõpetuseks väidetakse, et Take Two taab üldse terve oma indie mängude seksiooni Private Divisioni kinni panna. Et jah, indie mängud ühesõnaga ei ole sittegi väärt suurte firmade jaoks. Black Ops 6 jõuab Game Passi. Yeah. Kinnitatud. Yeah. Ja ühtlasi ka ütles Microsoft, et ei, nad ei kavatse teha mingit uut tieri selle jaoks. Ehk siis kõik, mis praegu, millest Game Pass praegu koosneb, siis jääbki koosnema ja siis ta jõuab. Xbox Game Pass Ultimate, PC Game Pass, Xbox Game Pass for console sinna. Eks mitte sinna kõige odamasse. Mm-hmm. Koori ei jõua. Kuigi Eesti rollid nimed on nüüd. Ja. Aga selles mõttes on tegelikult päriselt ka ei, et isegi kui sa nagu proovida tahaksid, siis ei pea seda mingi 80-siga ostma. Mm-hmm. Et Game Pass siis paar-kolm tundi mängid ja lähed eluga edasi. Ja no, kampaania mängiks läbi. Ah, see tuleb üks single playeriga koos. No, see on ikkagi terve mäng tuleb. Ei, no, ma ei tea. Aga Black, mäng, op, Black Ops 4 oli nagu... No, see oli mingi outlier. See oli mingi erand. See, ma ei tea, mida nad mõtlesid. See oli sel ajal, kui oli veel Battle Royale suhteliselt värske ja nad tegid ka enda Battle Royale. Ja. Ei, rooga sellest piisab teile. Ei ole vajad. Ei, seal oli see tava multiplayer. Ei, ka, ei mõtlen, aga, nagu single player. Asem. Just, aga selle multiplayer oli reigelt halb. See oli nagu peale Black Ops 3 oli see nagu ekstra pask. Ma ei mäleta isegi seda. Mängisin... pigem seda Battle Royale Blackout oli vist selle nimi. Jah, see oli ka halb. See oli okei. Okay. Multiplayerit ei mäleta. Warzone on parem. Tõenäoliselt. Baldur's Gate 3 saab ametliku moodide toe septembri 6. Mm. Oot, siis saab hakata karuudega keppima. Lõpuks ometi. Ei, siis sa saad moodida sisse... karu nii, et see on sinu tegelane. Ehk siis sa näed karude vahelist keppi. Et siis ei ole veider. Aitäh, videomängud. Mm-hmm. Aitäh, videomängud. Siis ei ole veider see, et sa oled soofil. Mul ei ole loomajas vaja käia. Lihtsalt loomad oma vahel, see on naturaalne. Kas sa tõesti arvad, et see piirdub sellega või? Seal siis hakatakse naturaalsed asju tegema sinu mängu või? Ma eeldan, et kõikidele karudele pannakse suured tissid. Jah. Mm-hmm. Mingi furride fantaasia või? Jah. Jah. Mille jaoks see muu mäng see mõeldud on. No jah. Ja siin viimase asjana GTA juttu, kes küsiti, et millal PC peale jõuab, siis Selnik ütles, et noh, ma ei tea, võibolla kunagi ikka. See oli see, et Rockstar on siin kasutanud juba sellist lähenemist, et algselt kõigepealt konsoolid ja siis vaatame edasi, et tõenäoliselt siis juhtub sama. Mm-hmm. Ja siis ühes intervjuust, selles samas intervjuust ütles siis GTA 7. Juba töös või? Mm. Ei, no, küsiti, et kas... Saaks kuuegagi hakkama. Kas, et GTA 6 ei ole veel jõudnud, aga kas tulevikus ongi see teema, et sul on GTA-de vahel 12 aastat tühja ruumi?
ja siis ta ütles, et noh, et tegelikult nad see Rockstar Games pidi natukene ümber õppima sellepärast, et ootamatult sai nendest live service studio tänu GTA Online'ile ja siis tänu sellele läks natukene teistmoodi kõik plaanid. Jah, siis nad teenisid liiga palju raha. Teenisid liiga palju raha ja siis pidi hakkama kuidagi seda mängu arendama natukene. Pigem ma arvan, et mingis mõttes isegi neile võis tulla üllatusena see, et see online ja kõik see GTA 5 nagu nii populaarseks. Meil on nii populaarseks, jah, aga see, et ta popiks on, ma arvan, et nad ei oleks teinud seda ootuses, et see umbes, et keegi hakka mängima seda. GTA 4 natukene juba oli selline, selle online oli piisavalt selline... Selle oli online või? Oli küll, jah. Hästi paljud YouTuberi mängisid seda, mis ma mäletan sellest ajast. Mm-hmm. Et oli ikkagi teema. Ja siis ühtlasi meenus ju kõige sellega see, et Take-Two ostis paar aastat tagasi ära Singa. Ja nad ei tea, et nad oleks sellega midagi teinud. Midagi olulist. Mis oleks kasuks tulnud teevad Singa. Neile. GTA-le või? Nagu GTA-le, jah. Mm. Oota GTA 6 mitmikmäng ära. Võt siis. Saad mingit, oota Singa tegi neid Facebooki mänge. Ja. Mis see, oota Farmville. Farmville, jah. Ja, saad GTA Online'is Farmville mänge. Mafia Wars, jah. Mafia Wars saad panna GTA. GTA ongi Mafia Wars. Ja. Võt. Need olid mänguudised siia vaba mikri alla veel selline. Tead on, et... Amazon Prime'i tehakse live action seriaal Like a Dragon, koolon Yakuza. Jah, see on tuus. Kuue osaline. See on tuus. Mm-hmm. Ryoma Takeuchi mängib kirjut. Kahes osas jõuab Prime'i 25. oktoobril esimesed kolm episoodi, esimesel novembril järgmised kolm episoodi. Ma ei tea miks, aga I guess. Põhjused. Ja leiab aset kahel erineval ajaperioodil 95. aastal ja 2005. aastal. Nice. Ja siis vaatavad, mida kirju teeb nendel aegadel. Joo. Cool! Siukst lood. Cool. Kellegi lööb mingid mõtted? Ei. Ei! Tulge kõik möö lännile. Mm-hmm. Kas te tulete möö lännile või? Korraks ikka. Ei julge lubada. See oli alla nii. Ma hakkasin praegu mõtlema selle peale, millal alla viimati mängu tõl käis. Eelmine aasta. Käisid või? Jah. Kurat, mist isegi nägin sa, et purjus selle? Ei, ma ei olnud seal purjus. Äkki sina purjus? Ei, ma... ma olin alkoholi tarbinud, aga ma olen purjus. No võt. Võt, okei. Oma emale räägi siukest juttu. Siis läheme tagasi alguspunkti. Võt. Teie võite naasta alguspunkti järgmisel nädalal, kui algab uus saade. Tšau! Tšau!